Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, last 8:06. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Drink responsibly. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian dito sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Aksyon Radio Philippine Standard Time, last 8:07 na. May aga syudad sa Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas. Kamaglabutan sa aton sini pagpangalagad. Welcome na sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Sa kalan sang regular nga anchorman, Aksyon Art Hupon, ini sa Aksyon Bryan Morden. Talos nga magpangalagad sa inyo, Toblas 9:15. Sining agam sang Miyerkules. Yari kita sa Abril 7 na 2021. Aksyon Hotline! Bakas na nga ton sining Facebook page mga ka-aksyon. Iabrihin nyo lang dirang aksyon o kon www.aksyonradiobacolod.com.ph sa web naton, YouTube plus aton sining Twitter account. Pwede gid kamo dira makabisita kag makamonitor. Aksyon Hotline! Ang aton man sining text hotline 0963-757-0874 para sa inyo sining mga mensahe. Aksyon Hotline! Kumusta mga ka-aksyon? Medyo maulano ng aton sining palibot, no? Gina-check naton diring Provincial Disaster Management Program Division, pero di pa sila available. But based aton sining pagpangusisa, may ara sa gina-check karon ng aton sining pag-asa, no? LPA. Malayo-layo diri sa aton sa pungsod Pilipinas, priya muna nagadala iya sang maulanon nga panahon. Aksyon Hotline! Kinanglan lang naton nga kuan mga ka-aksyon, mangin na preparar sa tanan nga tinion agod nga malikaw iya sa numan nga sahi sa disgrasya. Aksyon Hotline! Alas 3 kay nasang kagahon ang LPA na makit-an ini sa 790 kilometros na sidlangan sa Hinatuan, Surigao del Sur. Samtang ang north-easterly wind flow naman ang nag-aapekto ini sa area sang Luzon mga ka-aksyon. Aksyon Hotline! And ang Western Visayas, kalakip na diri ang Negros Occidental, subong ang syudad sa Bacolod, ti maulo-ulanon gid, no? Ang aton sining kalangitan, ang aton sining palibot, lapta-lapta panalithe. Mabangod sining localized iyang thunderstorm, mahinay tumtum makasarangan nga mulo-huyop-huyop sang hangin dira. Way gid man sang kuana dapat nga kabalakan pero tiya mo na kinanglan naton nga mag-alerto. Aksyon Hotline! Ang aton sining baybayon ganiho makanay-kanay kag kasarangan ang pagdapya sang balod. In fact sa sang kuan sining aga may ara sang low tide, no, last 3 size sining aga, and high tide man na karon sa hapon, no, last size 3 sa hapon mga kaksyon, 1.3 meter gamay-gamay, no. Kag amo na ang sitwasyon naton. Ang range aton sa nga temperature today, ang iya sini kay niton tira sa 25 to 32 Celsius degrees mga kaksyon. Aksyon Hotline! Sa mga utod naton dira, no, ulo aligmat lang kung lakat sang panahon ang paghahambalan. Aksyon Radio! Ano balang dalag ko nga balita nga dapat naton tutukan sa aton sining pagpangalagad. Aksyon Hotline! Si DFA Secretary nga si Delphine Lorenzana nagpositibo man sa COVID-19. Aksyon Hotline! Na-isolate siya sa sining mga tinion mga kaksyon. Ini sila nga mga tao, exposed man ni sila mo, na? Sa ila sini kaugalingon, gikan sa pila man ka mga personalidad kati meeting dire, meeting didto, istorya sa pila ka mga importante nga dapat diskasan. Aksyon Hotline!
ati nagpositibo man ang Defense Secretary si Delphine Leronzana mga kaksyon sining nasambit iya nga si COVID-19. Aksyon Hotline. Dito sa Metro Manila subong sadya ang sinabtanay sa Department of Health kag subong man sa pila ka mga kongresista labi na gid si Ana Kalusugan representative nga si Mike Defensor matapos mga kaaksyon nga ginbulgar sini nga ang ivermectin pwede iya makabulong sining COVID-19. Aksyon Hotline. Nagpatot sa daman diri ang Department of Health mga kaaksyon suno sila way pagid sang madalom nga pagtuon or wala pagid sang matawag naton data nga ini ang dako makabulig sa mga nagpositibo sa COVID-19. Aksyon Hotline. Suno pa diri sa mga eksperto nga mga doktor may ara ini posible sang adverse effect nga matabo sa pag-inom sining nasambit iya nga bulong against COVID-19 pero ti ang hambal naman sang iban anong pinakadako diri nga problema ang adverse effect niya o kon may mabulig ini sa mas temprano bangod sining padayon nga nagasaka nga numero sang COVID-19. Aksyon Hotline. May ginahambal pa diri ang DFA no si Eric Domingo ang DFA secretary o kon FDA Secretary Domingo mga kaksyon Eric Domingo nga dapat ipaidalom pa sa mga clinical trials idalom pa sa maid-id nga pagtuon ting pamangkot lang naman diri san-o naton ini himuon. Aksyon Hotline. Kon kinanglan nga ipadalom sa pagtuon ini before nga gamiton sa mga nagpositibo sa COVID-19 ti san-o pa no san-o pa naton ni hingagawon nga maglala pagid kag maglikupan ang bugos nga Pilipinas sining COVID-19. Aksyon Hotline. Kaya may nagpamatuod man nga may isa ka pamilya nga nagpositibo tiway na sila sudlan sa hospital. Ang ginhimo nag-inom sining ivermectin nga ini nag-alalayo. Aksyon Hotline. Nag-alalayo mga kaksyon tiya mo na may nagapakig-away. Nahulat-hulaton tani kay ang journalist gani kag isa ka sikat nga media personality ginbuyagyag niya na ang ngalan ni DOH Secretary Harry Roque Bakaksyon o kon si Francisco Duque rather kag Eric Domingo sang DFA may mga nahibalaan siya subong amo ning galagaw sa social media ho. Aksyon Hotline. Hindi naman pwede nga matawag naton ining personality ini nga bugos kay kilalang kilala man ni diri sa pungsod Pilipinas and even dito man sa iban nga pungsod mga kaaksyon tilang tawon tani may nagapanawagan na naman nga pila ka mga katawhan nga magli-resign ining duha sa pwesto kay kon lang tawon ta imbes nga magbalik kita sa normal nga sitwasyon ay daw naglala pa ang aton sini nga palikaton sini nga palibot. Aksyon Radyo. Sige, dito may mga hospital na sa pili sa Metro Manila subong at tiga-alalawas na to sila, no? Nag-aalalawas na ang COVID-19 bangod everyday, wala nagudubo ya sa 8,000 ang nagapositibo. Aksyon Hotline. Masubo ina nga balita para diri sa pungsod Pilipinas kay imbes nga magumpisa kita or mag-aara na kita nagaigod-igod na pabalik sa aton siring ekonomiya, pabalik sa aton siring nga sitwasyon do nabutang pakita subong sa ital-ital. Aksyon Hotline. Sige, ang iban nga balita karon sa national makaksyon so far nakatutok sining bakuna plus pagid ang pagtutok sa COVID-19. May nagkaladakpan dito sa Metro Manila iya nga naga-ideya nga mga kulurom, no? Naga-ideya nga mga kulurom nga mga salakyan nga nagapangsugat sang pasahero pagsulod nila sa bubble plus nga ginatawag, ang karga nila isda. Oo, gapakuno-kuno nga isda ang karga. Pero may nagahulat ka mga pasayro nga amo ila sini nga ibiyahe mga kaksyon. Aksyon Hotline. Tikon isda kita ko di essential. Essential travel ang tawag sina pagkaon ini siya. Hoy, may mga pasayro gali nagkaladakpan. Ang DOTR nato nagapinamuyayaw na. Aksyon Hotline. Hanggang buyayaw lang, wanyo na pang dakpa kag pagkasuhan kag pangsulod sa prisuhan dayon. Aksyon Radyo. Okay, sana yung mga public officials naton hanggang salita man lang mo. Aksyon Hotline. Last 8:15 na sa aton sini nga pagpangalaga diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental, tindi man mga batago nagaamat-amat man saka ang numero sang COVID-19 diri sa probinsya. Aksyon Hotline. Itutukan tani karon kag diri sa syudad sa Bacolod si COVID-19 tinagaduging man
Pero damo ang problema subong nga nagdugang tubig mga kaaksyon. Aksyon Hotline. Damo subong ang nag-aragay sa tubod sang basiwa kag prime water. Kung hindi lamawan, kung di lamawan, ti daw patis tsuraya. Aksyon Hotline. Pagkatapos gatubod amo mangyapon tag las 2, las 3, las 4 amo man tinipunay sang tawo sang tubig iya kay ay tubod. Ambal sa mga tawo inano ni abi naton kay may ara na sang prime water, goods na ang ilaw sini nga tubod pero subong amo mangyapon do naglala pagid. Aksyon Hotline. Ina way pa na iya nakaumpisa, way pa na iya inang tawag naton, way pa na iya naghambal ang taga-Basiwang inang supply sang tubig inang kuan na gid, inang maayo na gid. Way pas na nakamuno sina pero sa nagligad to daw pamatian ta sila amo na ni ang solusyon sang aton sining problema tubig sa Bacolod. Aksyon Hotline. Karon kay balikan ta niya, may ara sa mga meetings nga mahitabo against sining problema sa tubig mga kaaksyon. Aksyon Hotline. Amo-amo man sila sa mareklamo subong sang publiko, tatlo naman ka semana ho. Wala mahakot ang basura sa ilaw sini tagsa-tagsa ka mga lugar. Aksyon Hotline. Ay nag-inano, ini may COVID-19 ba dinugang pang problema nga mga basura ngayon ha. Aksyon Radyo. Las 8:17 na sa aton sini nga pagpanglagad pero diri kita anay sa Negros Occidental mga kaaksyon. Kay ang pinaka-latest iyang report sa aton sini nga pagkuha as of nagligad nga adlaw, may ara iya mga kaaksyon sang madamo-damo na nga aktibo sang kaso sang COVID-19. Aksyon Radyo. Action Doors kahapon Abril 6 do wise la record yung pagwa no nga bag-o ang DOH Region 6 no miara i-check na to na be kay ko pangita kay na pero ang Negros Occidental may ara sang 488 na nga aktibo nga kaso mga kaaksyon sa mga 330-50 na lang to. Aksyon Hotline. Ang patay 229 na daan ho. Ang recovers diri 6,955. Ang total cases subong 7,672. Basi may dugang ini mga kaaksyon na kay as of April 5 ini nga tali nga nakuha ko diri. Aksyon Hotline. Pero kumusta ho naton kay kahapon nga adlaw ang syudad sang Cadiz mayra 250 ka mga pamilya ang ginpang lockdown bangod sining nasambit iyang COVID-19. Aksyon Hotline. Oo, ang San Carlos City na naman may plano gani nga mag-ayo nga mag-ECQ or GCQ kung magpadayon ang pagsaka ni COVID-19. Aksyon Hotline. Ariyo, kahapon nga adlaw ang Negros Occidental may ara sang 50 ka kaso. Grabe yan no. Isa diri ka Apur 42 gid ka local case local transmission kag 7 ka LSI. Aksyon Hotline. Ang Bacolod may 15 mga kaaksyon local case ini tanan-tanan ang syudad sa Bacolod. Now, i-check tabing Negros Occidental, ano ba ang mga plans karon ni Governor Eugenio C. Lacson? Kaya tikon makita ta sa data, local case tanan ang halos nga nagaduging subong. Aksyon Hotline. Ano ba lang posibilidad nga may ara liwat sang paghugot sa pila ka mga borders naton palayo lang? Ano ayan ang posibilidad sa pagpatigayon sang pagsaka-saka abi sang estado sang aton sini quarantine qualification palayo lang. Aksyon Hotline. Kabay pa nga hindi lang ini mahitabo sa aton kay kun basihan naton sa matag adlaw nga tanan way gidya untat ang saka ya mo ti kahapon 50 ho kahapon 50 i-plus mo ini sa April 5 nga pinakalas nila 488. So meaning ara na sa mga 538 mga kaaksyon ang positibo sa Negros Occidental subong. Aksyon Hotline. Which is medyo dako-dako na ini, no? Medyo dako-dako na ini nga pag-aktibo mga kaaksyon sa Negros Occidental nga nagasaka pagid sa matag adlaw nga tanan. Aksyon Hotline. Sa nahambal ko na may duha ka syudad nga medyo damo-damo gid aktibo sa COVID-19 kag may mga plans na sila nga ginahimo subong may mga plano pagid ko magdamo pagid ang positibo. Online sa hotline. Online sa hotline.
Ara sa aton sininga linya, Governor Jose Eugenio Lacson sang Negros Occidental Gov. Maayong aga sa imo. Welcome to Aksyon Radio Bacolod. Good morning, Aksyon Bryan, kag sa mga nagapamati. Mayong aga sa inyo tanan. Salamat gidog. Gov, ano? Kahapon may bag-o naman kita dugang 50 for Negros Occidental nga positive sining COVID-19. Gindugang ko siya, Gov, diri sa pinaka-latest nga posting sang Negros Occidental. 488, meaning 538 na gida-aktibo today, Gov, ano? Sining cases sining? Yes, I think as of nilang ginatanaw po as of yesterday, 552 ang aton active cases. Aha. And ang mismong akon hometown, number 1 Tubong, no? San Carlos City with 164 cases. Actually, there is one barangay there na Barangay Guadalupe proper, no? Not the whole of Barangay Guadalupe, but Barangay Guadalupe proper. Do may endemic na nagatabo silang lugar. Uy. It started when choir members went to another LGU, kaya nagkanta sila dito and attended a party, a celebration. Pagpuli nila, one of those na nalatnan and nag-spread, no, amongst the choir members. Pero ang LGU ng lingkatuan nila is very low in cases, no? In fact, at that time nagkadto sila 0 case man dito. So we cannot pinpoint for sure kung di naghalin ang local transmission, no? So manawagan ko sa mga, especially dira sa San Carlos, kung wala magig kamo importante kadtuan dira sa Guadalupe proper, ayaw na lang kamo adto dira kay murag na endemic na nagatabuda. Kahapon 21 cases, barangay proper lang na, no? Barangay Guadalupe proper, no? So manawagan dito sa mga kaubanda na ayaw anay adto, no, sa Barangay Guadalupe proper. Kahapon actually Gov, na interview na ako si Mayor Rini Gustilo, and because ang pag-base niya aning pagsaka sa COVID-19 cases dito sila, nasa'y plan nga muhingyo later on, pero kabay pa nga dili lang, Gov, no, nga kung pwede ipailalom sa GCQ or ECQ ang ihang syudad, maybe siyempre mo agi gidra sa imong opisina or ITF lokal. Unsay paglantaw di mo ani, Gov? And plus today naka-mention na pud ka nga nagdugang na pud ay ang kaso dito, Gov. Ako hindi ko problema na, no, kay magid na sang LGU, no, na prerogative na declare sang quarantine nila. Of course, i-review gid na sa mauna review ng regional IATF. But if we can only show the numbers, I think wala man ang problema. I hope na dili nila basihan sa Manila, no? Kay nag-ECQ sa Manila or GCQ kay taas kayo sa numero. Pero para sa ato dire, hindi na ta maghulat sa muna kataas, no? Yes. I hope dili na ang basihan nila kung pwede ka mag-GCQ or ma-ECQ, no? Kilala ng standard para dito sa ato, medyo manubo gamay ba? No? So, and if the LGU thinks na that is their way to control it, but by the way, this is very, ang gina-recommend sa buong specific lang bala, ang lugar din na what we call this thing, na apektado gyud, no? Just like I really think dapat may lockdown to sa Barangay Guadalupe proper, no? So we will leave that to the mayor. Tapos kung anong decision niya, i-review mo na sa
regional IATF. Aha, burag kwan na bigo ba no, burag zonal lockdown sa usa ka barangay, usa ka purok, street, burag ana gurugo ba no? Yes. That is what is being recommended. No? But kasi ang San Carlos, I think it's 164, no? Active cases right now. Aha. So, latest nila is yung barangay Guadalupe proper. Aha. Kahapon na interview po namo ang Cadiz City Mayor si Mayor Escalante didto may 250 families po nga gi lockdown didto gov ano. So Cadiz, San Carlos, aside sa kining duha ka dalagko ka mga syudad diri sa Negros, so far burag tawhay naman gid sa uban gov no, dili pareho nga nagsaka nila aning local case. Well, we're looking at La Carlota also, no? Medyo kasaka man numero, but it's not alarming. Overall, Aksyon, Bryan, overall, we are right now, mga 500 plus, we are 32%, this is 32% of our highest active case, which is 1,653 last year, no? Yes. So we are now 32% of that. Okay? Not alarming, yes, but we should all be concerned already. And correct man ang ginahimo ni Mayor Badin, no, as far as Cadiz is concerned. That's why I would really like to give the LGUs, no, the local chief executives, the prerogative to decide what is best for their locality. I know for a fact that San Carlos has already closed all their resorts. No? So that's good. Together with Calatrava, I understand they've also closed all the resorts. In fact, I'm asking now all local chief executives if there are other areas in Negros na ginpasira na mga resorts, no, to let us know, because amon i-post na siya, no, para hindi mausik ang mga biyahe dala sa mga pumuluyo natin dire. We're also encouraging local tourism, but of course we don't want them to go to areas na high an incident and sirado manggali ang mga resorts, so para hindi lang mausik ang nila biyahe. Sa 32% ka mention mo gov, so far duway pagin ba nag-abot sa point abing i-try naton to strict again to comply sa mga borders naton gov? Yes, no. Of course within the province, why problema ta, no? Open mga borders ta. There are some, I think there are some LGUs, no, like right now ang Tuboso duwa ka barangay tong Ilabutangan, Butangan borders, no. May araman sa, I think sa barangay Bugang, I think, no. So and another barangay. So don't be surprised kung may mga borders kay I was informed yesterday by Mayor Hauhuko. Again, this is based also on their feel, no, na kinalanggit istriktuhan naman ng pipila ka mga barangay nila. Kabay pa nga ma-manage nato nini kag mamat-amat. Actually may mga moratorium naman go ba, no, nga ang mga biyahe from other provinces nga medyo malala ang sitwasyon, hindi lang makakadto diri sa aton sa Region 6 go ba, no? Yes. But this is only up to Saturday. NCR Plus, Cebu, and they even included Davao, no? So no travel from these areas. So hopefully although I think masaka pa ni siya before it actually plateaus and starts going down again, no? Pero again, let's all be concerned, and I'm really encouraging local chief executives, no? If you feel na you have to lock down certain areas, go ahead, no? Because you don't have to wait for the governor's advice, no? Anyway, whatever we do, whatever EOs that we execute, gina-review mo na siya sa region first, no? So don't be afraid to execute an executive order, no?
if you think it is best for your locality. Yes, may gina, no? At least sila mismo, siyempre, silang mayor, sila may ideya sa tanan na pwede sila kay mo sang tikang gov, ano? Sa ila sining benepisyo dira sa ila lugar. Yes. Correct na Aksyon, Bryan. Gov, iulayhon ko na lang ni Gov, ano? Kay ini lang nag-ayo kita sa kaap nga itong pinaka-last day nga pwede makatravel kung tani ang mga negrense, ano? Nga wala naka-travel going here sa aton sa Negros. Kumusta na to, Gov, ang update sa ila? Well, they really have to wait, no, till maabri naman ang travel, no? So, at the time that we made that request, wala pa to nagawa ang IAT. But of course, Kaap being in Manila, I'm sure they had first-hand notice, no, that what IATF decided on. We only got that notice in the afternoon already. But they probably made that decision sa morning pa lang, no? So, and we were told that the passengers were already at the airport. So we made that appeal. But Kaap was just doing its job, no? Because they already know what IATF decided. So, of course, they complied. We all know naman na the IATF now that has the final say. Yes, kasi siguro nga ton nga mga utod to nga na stranded tong ila mga ticket to automatically refunded ba na Gov, ano? Kag guro i-change lang ang flight, ano? Oo. Yes. I just want also to take this opportunity, no. Kay we all know about Resolution 101, no. Yes. Sa mga pasahero, kay understand mga iban to ng mga pasahero nagkuha din sila, nag-comply din sila, nagkuha na sila RT-PCR test dito sa Manila. Ang question siguro is siyempre expired na to kasi 3 days na lang to. They don't have to get another RT-PCR test. Only pag sulod nila i-signify nila that they are willing to be tested again. Libre man siya, no? There is sa airport. This is what we want, diba? This is what we've been asking IATF na ibalik lang aton old protocol na passengers will be tested upon entry. Libre. Okay? And that they will be quarantined until the results come out. Anyway, the results, I guarantee, at most 2 days lang na. Basta wala lang naguba ang machine. 2 days lang na, magwa na ng ang results. Ang ibang gani, 1 day. No? So, amo na lang, no, to the passengers who were on that flight, or even future passengers, i-signify nyo lang that you are willing to be swabbed at the airport upon entry here in Negros, airport or seaport, i-signify niya because everybody, by the way, has to register through sa SPAS. So when you do register, you also signify na you are willingly allowing yourself to be tested upon entry here sa airport or seaport. No? You do not have to get a prior RT-PCR prior to travel. But if you don't want to be swabbed here sa airport, then I'm afraid we will have to ask you to produce your own RT-PCR result. Di mayo man nga bulig para sa ila, no? Kay siyempre expired na tutuod, alakan mag-usik naman sila liwat 4,500 pesos for RT-PCR test. Diri sa Negros, free na lang sila. Gov, ang imo liwat panugyan sa Negrosanon, Bacolod doon, sa malabutan sa ato nga pagpangalagad sa gyapon in connection sining COVID-19, Gov. Yes, no, it seems that the second wave is hitting us here now sa province, no. Wala pa naman natong kaabot sa tong peak nato na active cases of last year, but hindi na ta maghulat sina. Let's all again be extra careful, and now we're really encouraging wearing double mask, no. Isa ka surgical mask at isa ka washable mask, no, on top of it. And then even at homes, even sa balay subong, gina-encourage mo namon subong. It may sound funny, no, but we hear about families getting hit. Pamilya na, and this is happening inside the household, no? So also take necessary precautions, no? Even if you're already inside the house, no? So amo na lang, continue dapat to follow ang health protocols. Salamat, Aksyon, Bryan. Salamat kay Gov. Good morning, mabuhay ka, Gov. God bless.
Aksyon Hotline. Governor Jose Eugenio Lacson sang Negros Occidental so far hindi pagid man alarma ini si COVID-19 nga nagataas diri sa aton pero may ara sang mga precautions karon nga ginpanugyan ang gobernador. Aksyon Hotline. Ang tagsa-tagsa ka mga LGU may ara sang poder nga maghimo sang tikang kon pwede no sa ila sining lugar like Cadiz kag ang San Carlos ang La Carlota do tatlo gini kadalagko man nga mga syudad subong mga local case tanan mo. Aksyon Hotline. So tanan nga mga medios posibles ginahimo karon sang gobernador plus sa mga alkalde kag iban pa dira nga mga public officials nga hindi lang gid magsaka di ta napagulaton ang natabo dito sa Luzon area nga nagpabayan-buyan ng anay for meantime tapos kibot sila sumaka ti subong inayawan sila kasugang. Aksyon Hotline. Diri sa aton medyo minimal pa ini 32% i-compare mo sa matutuon nga result sa COVID-19 cases diri sa Negros Occidental medyo malayo pa siya pero tiyan mo na hindi ta na pag-ikwan pa pahinay-hinayan. Aksyon Hotline. Ang parte ni sa mga na-stranded to nga mga negrenses sa Metro Manila, actually sa 63 ini sila kabilog mo, no? Pero ang ginayo sa probinsya duway matigayon nga ti pabiyahion sila ti may moratorium, pero mo na lang tong panugyan ni Gov kagabulig niya, no? Nga i-signify lang nila nga pag hindi na sila makakuha paliwat sa RT-PCR test dito kiti expired na tong 72 hours nila mo, no? Kaya sila kabiyahe. Provided pag-abot dira sa Negros Occidental sa pagbiyahe na nila dapat mapaswab gid sila kag mapa-quarantine gid sila. Aksyon Hotline. Libre no porte maning Negros Occidental kita tanan librehon para sa benepisyo naton tanan mo na yung maayo iya nga panghimanwa. Aksyon Hotline. Simple lang bla iya pero mayong resulta. Anyways, halong kita tanan mismong gobernador nagpalayag nga ti local case ang nagaigo sa aton di subong hindi ang mga LSIs or mga ROF or ang mga OFWs kundi ari na diri sa aton nga lokalidad. Aksyon Hotline. Endemic gining tawag ito sa San Carlos, meaning ang isa ka lugar dira na lang sila nagapang laton-laton mao ka delikado ti amo ning dapat talikawan gido amo ning dapat talikawan. Aksyon Hotline. Las 8:38 pagbalik naton karon dugay-dugay diri sa Bacolod may ara sang liwat nga mensahe si Bacolod City Mayor Bing Leonardia karon. Aksyon Hotline. Kag kuan man taliso man tagamay sa iban nga isyu. I-check ta rin karon kon anong mga plano sa pila ka mga public official sa Bacolod regarding sa kay basiwa kag prime water do gadugang balatian tas tubig din. Aksyon Hotline. Summer padaan subong nagainit ang panahon tapos wala tubig ay nako disgrasya. Aksyon Hotline. Karon pagbalik dugay-dugay mga kaaksyon sa aton sini nga pagpangalagan. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. These were Okay. Busi pa si pwede ma-refresher. Why di sa akon kwan live. Thank you. Dalagin lang sa mga greetings na to na mga ka-aksyon. I-refresh lang gabay na action El Rea ang aton sining live sinimatin yon. And okay, ara na. Nagatubol-trubol siya. Ari na, Action El Ray. Daghang salamat. Good morning sa mga friends naton nga nagkatuto kalin kay napaki-share lang. Suset Alunan, Irene Ganti Juanites Pitua. Salamat. Alex Montes, Sir Bry, palihog ko sa mga abyan ko nga abyan mo nga EFC girls sanday Ma'am Vanessa Mayo sa kay Ma'am Kelly Jelly kag Ma'am Linda Zamora Yamagishi. Madamo gid nga salamat. Monitor from road out of town. Alex Montesa may aga sa amigo niya kuno nga si Go Wizon Jr. Elson Albao Mig Mostarda sa Thailand. Monitor lang. Rodora Shoko, good morning Aksyon Bry. Tamyaw ko lang si Pontesyon sa Hong Kong. God bless. Raman si Michael Cinco Lamayan. Thank you, Gid. God bless man. Lee Pong, good morning Aksyon Bry. Monitor lang kami ni Elma Lusok, Polidario and Retired Major Paterno Turalba. Salamat. Joval Trinidad. Nencia, good morning Aksyon Bryan. And to all listener of Aksyon Radio, watching you here in Escalante, no? ESC. Alex Montesa, good morning lang sa kay SN-2 Junard Ustunal sang Philippine Coast Guard, PCG Bacolod. Monitor lang dyan pare.
Welcome aboard to our Aksyon Hotline with Bryan, Morden, PT Officer. Thank you. Homa Lumina, Kelly Jelly, ginatamyaw niyo man ang mga taga-EFC members. Mr. B-Boy Villasor of CMO Sectoral kag Family niya sa Barangay Pandanon. Virgie Olpinda, good morning. Aksyon Bray, pray lang gid kita, maghalong kita, kag ikaw, Aksyon Bray, halong gid, and God bless you and your family. Salamat. Likewise. And good morning sa kay Madam Vanessa Mayo sa Minnesota, Sir Noel Amar, Alex Montisa, Michael John Season, via Jonathan. Salamat. Alex Montisa from Campo Manis Bay. Thank you again. Lucrecia Gabo Bugna. Hello, Aksyon Bray. Good morning. Aksyon Bray, ang basiwaw, 1 week na pulaw namon hulat nga magtubod ang amon gasto nagduble. Mabakal kami tubi tapos ang amon bill nagsaka pa. Barangay Pilisa. Barangay Pilisa, gido. Maria Co Araman, Ria Melodio, Alex Pentes, thank you gid. Kathy Calatrava, naga-monitor man sa Singapore. Paki-share sa aton nga live and then ma-relax lang ko for a while. Balik ko dugay-dugay, ha? Las 8:42. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination!
kailan at saan ka dapat magpabakuna. Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng 2 bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination!
Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna,
Kumuha lamang ng impormasyon. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 8:55. Ginatamyaw na nato ng sini apat ka anak naga monitor si Glenn, JR, Jilin kag aya ko nga bana nga si Glenn from Eden o Barangay Tapi Kabankalan. Porte man nga mga combination sa ngalan sige. Aksyon Bryan nagapamati kami dira. Wala absent gid si Tony Panton of Totong Dos. Thanks gid. Sige salamat. Aksyon Ilray pa-refresh na naman liwat to kay why naman sa moving. Aksyon Hotline. Ano natabo sini sa iya? Medyo maulanon gid ang palibot sa Cinema Trion diri sa Negros Occidental halong lang sa mga nagabiyahe dira medyo maduro-danlog ang dalan Aksyon Hotline. Sa Cinema Trion. Sige, las 8:56 sa nambal na naton kaina, na tamyawon ta ni sila anay kay gahulat ni sila kaina. Pasalamat Aksyon El Rhea. Vilma Panerio Buladako, salamat gid nga monitor. Martin Aliling Araban, Jean Oisiser, Madam Vanessa Mayo naga monitor ban sa Minnesota. Salamat gid the home of Mayo Clinic. Thank you gid. God bless man dira sa inyo. Si Madam Elizabeth Balaka Gamala, good morning, Aksyon Bryan. Please greet my Hihado Ken Bailon on his birthday today. Thanks, keep safe everyone. May God bless and protect all of us against pandemic untoward incident and accident. More power to ARB. Halong makabuda sa may Hall of Justice kahapon na nagsalang espiritu sa mga pumunuyo. Aksyon Hotline. Yo dito ta de la Peña naga-monitor man upod kay Tita Lourdes kag si Iboni, thank you gid Lilia Taton araman ang basura wala pa makuha, please mention sa program mo. Okay Audrey Villanueva, good morning Sir Bryan, mangkot lang ko kung ano ang mga requirements kung magpauli dira halin sa Mindanao. Damo gid nga salamat. At ginapangita da 72 hours man lang nga RT-PCR test kag ang imo nga ispas. Aksyon Hotline. Pero bang Negros Occidental gani may mga libre nga swab test diri yate kamo gina mabayad. Pero dapat may mga coordination na kamo diri sa Negros Occidental, Kaya ara kamo sa sa luwasang Region 6 Mindanao area kamo. Si Eugene Aguilion pa shout out po sa mga taga Banga Alit, especially kay Mama Nida Aguilion. Rosemary Salvarino naga-monitor man. Si Kathy Calatrava, salamat gid sa pag-monitor. Nilda Siguanse Araman, salamat gid sa pag-monitor. Si sige, salamat. Last 8:58. Aksyon Hotline. I-check naton si Councilor Wilson John Gamboa Jr. mga kaksyon kay kung reklamo sa tubig subong Puertigid, ang reklamo sa tubig subong north, south, central sang syudad sang Bacolod. Aksyon Hotline. Ang ginalauman sang halos tanan nga pagsulod sang prime water daw layo. Kung sila pahambalon kay ti daw amo mangyapon or mas naglain pag ida sitwasyon. Aksyon Hotline. Ang pagintindi nato diri padayon pa ang trabaho man sang prime water kag basiwa labi na gid ang prime water kay sila ni ang trabaho subong sa pag-construct sa pag-rehabilitation. Ti basiway pagid sila dinahom ara pa sa honeymoon period, pero anong bala mga options nga ginahimo subong sang prime water abi sa syudad sa Bacolod? Aksyon Hotline. Iti kon poro lang ta honeymoon period hasta san-o ning mag-amo ni sitwasyon tubig ta summer padaan ang ulan ninit pa. Aksyon Hotline. Kung wala sang LPA wala ulan pero dali gid lang kay pag-insyende na ton may mga meeting pati gayuno ng amlig tubig regarding sini. Online sa hotline. Sa aton nga linya Councilor John Gamboa sa Bacolod. Sir, good morning. Welcome to Aksyon Radio. Sir Bryan, may gabi may aga. Ngayong aga sa tanan-tanan niya nagapamati. Sir, kumusta? Anong panilag niyo subong sa prime water kag basiwa kiti syempre kami mga konsumidor ti nagagamit gid kami ni pero lain gid may kaangay sa inyo nga sektor nga bulubantay man ben sila. Kumusta sir ila gid man serbisyo subong sa Bacolod? Sakto kagid nga sa ginambal mo Sir Bryan nga nagdugang pagilang balatian sang
Pasiwa ta, wala labot. Amotong minuno ko nakakadlaw maganito kay tinga. Wala labot pa Sir Bryan nga nagsaka dubli halos ang aton nga presyo. No, ti minimum tas ang nagligad ya 200 lang, subong niya 500 na. Uy. Wala labot si Lingko. Yes, tunukan yung feelings nyo. Mga utod ko. Kaya ang aton nga minimum sa tuanay is only 200 plus. Now, sobra na 500 ang ginasupot nila sa aton. Iskan wala sa may nagatulo. Isa karakwan ha, siyang tubig ha. 500 no, mayroon. Ang quality. Yes, ang quality ng tubig ta. Sa una, ayo-ayo na lang ito. Tinaon, subong niya, tsokolate na gin. Diba? At yung supply din ko, tanawan nyo banwa. Bikan na siyang una, ito, makahalod pa kita yung tubig. Alas 7, isang gabihon, isang kagahon ka na gidya magsalot. Diba? Yes. Kag siling ko, wala lapot siling ko nga tinaon, may baho na nga lakot. Uy. Yes. Amuni sa makita mo nga mga reklamo ho nga kurte ka baho sa tubig. No complication na inahaw? Yes, sa lamawan kabla to sila siling ko dito lamawan ni sila nagahakot sa tubig nila. So, mitingon namon ni sa sinipalabuton nga Birnes sang ambig tubig, nakita na namon ang problema kay damo naging siyang mga utod nato na nagareklamo. Bito namon ni diwat ang ining panawagan sa crime water, pasiwa. Kita ng bago ganiyan, nagtukod sila sa alyansa nila. Nagapugong ha, kinapunggan gidya nila pagsulod sa crime water, subong ara na yung atong crime water sina dito bong. So, ayugon na lang naton. Ayugon. Kasi Tagalunis at o gani mga empleyado nga nagarali at halos sima-simana. So, muna ang mitingon namon ba sa bayan, lakit na inata ang mga reklamo nga mabatian naton sa aton mga konsumidor. Okay, ang meeting ninyo, ayoon si Basiwa kag promoter nga ti tadlungon ta na lang ning serbisyo nyo kay ti ara na gid man kamuda amo na bi counselor. Yes, dala nga da kag of course ti alamon na ginaplano gani nga pasakaan gid kaso. Okay. Ang mga board of directors kay tungod nga way Manila tin patuman ang ilang pasalig sa aton kag siling nila di sila magdadukang panukot sa una nga tuig sa sudod pa sila yung nga tuig nga magsagay ka panukot sa aton subong niya pinasupot na kita nila sang ilang nga mga finansya kung tani sa pagka nakibot ko gani sa mention mga 500 na gali ang minimum na may yes. may public hearing na may kabalong konsumidor sila. Amo na ginatago-tago nila kay because it was never part of the promise na ginatag nila sa aton. Hindi sila kung siling nila, pati na ganing 12% pa siling nila nasun patuig na nila sa aton. Kagway sa may masaka, antis nga hindi nila na ipagpaag yun sa proseso kagpabalo ng mga konsumidor. Iteksintas panwa pagkita mo, way na ganit italyado nga kundi ang presyo nagdalalat to, kundi lamsam niya. Ang ilang pagpanukot sa aton. Why na sa siling naton detalyado nga makita naton kung iningini nila ginasupot sa aton ang ining mga balayran. Kit-an tamanda ining Basiwa subong ti daw si may private na gid man kay prime water na gid man ang gabaka da subong. Pero ti may ara gid man sila sir nang dapat himuon abi nga i-inform ang konsumidor antes mag-idog sang balayran da sir. Yes, supposedly yes. Kaya mo lang din patuman ka din pasalig sa aton ng mga board of directors. Diba? At amo na ko nga ang plano gid namon panagugan na lang gid ni kaso. Ang ini nga mga board of directors. Amo ni matumato mo sang pagpirma sa amo nga kontrata. So amo nang pinaka main topic nyo agenda on Friday sa Amlig Tubig. Yes, sir. Yes, sir. Oo. Sige, hulat-hulaton tanang result tina sir, Ari pag isa ka problema, kabay pa nga mabulig-buligan basi matawgan mo da may connection kada sa IPM. North to south and central east maning yaw-yaw subong nga basura lang tag 3 weeks na way man makuha daw padayon pa man ang bidding-bidding nila, sir. Yes, ang renewal sa kontrata nila kung ginangatag kita na sa ilang extension. Tatlo pa bulan, I think. Now, ang ilang kontrata sa Bryan will end this April. April 30. Sa siling nga bulan.
So i-expect na doon nga i-review na namon sa liwat ang hindi nga kontrata. Reklamo sila nga mga salapton sa mga reklamo sa mga households dili sa siyudad sa Bacolod. Sa April, they will renew their contract. So, mabalanta na kung ano gid ang plano nila at ano pa rin na serbisyo. Decision na sa council kung naihan i-renew ang kontrata o kung i-repeat din naton ang mga kontrata. Kadamo gani nagamono din may ambal nila may APM pa. Likod do ara man kay kapon may nasundan mako gani nga nagapatraffic da sa may Lacson, no? Oo, basi kung ya APM nga traffic tungod na palya. Na beriya siguro ang traffic. Di ba nga nagatagang-tagang na siguro subong. May mo na ang ginalibot nila nablang scooter bala na. Na tatlo 3-wheel. Amo nang ginalibot nila sa barangay. Sa mga small street councilor, barangay, oo. Isini ko isa lang ka balay ni mapuno ni nila ya. Wala ko nga siguro ngayon mo nga balay kay yung balay mo ya Sir Bryan natuto sa punta ng dalan. Ulihin na ya, hindi na makuha kasi kung mangakot sila tag isa ka balay mo. Muna ko na. Atrasado. Amo naging kagabi pangakon sinipa-aksyon sila mo kay ang Silin Homes, Barangay Kabog, may ara man to sa Mansilingan, may di na lang to gabi na basahan. Kumuporte ni mo once gani nga basura paghambalan tubig linupan nila yung mga text kag chat diri sa aton. Sir mo tag 3 weeks na iya nga nagaanto sila sang basura to. Aside from that, may lang konway nagabaho. Blakit daw ka okay lang. Aside nga nagatambak na siya, baho pagid siya. Of course, dalo ka way labot na siling tang nga ginatubang na kita sang isa ka pandemya. Epidemic na gani tawag na tungko sini. Yes, gani. Sa mo ni nga mga kaso nga nagasalalaka, absurd sang kaso sang COVID. So epidemic natin dugangan pagkit sang pagpangulit hindi sa pagpanguligtas ang basura kundi lagi na mga masakit. Ang igoon ang siyudad sa Bacolod kundi nga ito pagtayuhon kuha ng mga basura. Base may connection kada sa taga-IPM, supervisor or manager nila nga makahutik man to kay kung isa duway na nisla pamati radyo kay natakanan nisla nga sagi sila ka kuti sa radyo sir mo. Hindi kasi ginabulaho man sila ginabulaho sila sang satay ka reklamo ng reklamo. Kay kung may ko naga-perform. Hindi nakapati. Ginabulaho ko bala. Kay kung naga-perform lang nisla sa trabaho na sino mabing radyo nga sagi kayaw-yaw sa ilaman kay pinaka last recourse ang mga utod tadi. Radyo mo. Kaya doon di man nila pag hasapakon ganing mga tawag da. Sugid lang ni sila nga butang-butang sa mga hotline nila da. Way man magay sinabat kung kaysa tawagan mo gani sir? Yes. Kuan na mo na napunuran man puruan ng isa kay kapamati. Ang daw kung ginabulaho ka kag puno na sang tutuling dulungan mo di ka naman kapati. Gani man mo isa. Sige, dra lang taas tay. Iulay hunon ko nanto do may ara ka to sang support resolution sining livelihood program agriculture abi sa Bacolod sa pro may national iniyang lay dito sa Senado sir regarding sa ining pandemya gyapon. Wala ko Sir Bryan ang dako nga problema subong tang tungod sang krisis ni kag pandemya ang kakulang sa pagkaon. Ang kapigidon bala nga kung sabihin na wala na sang tsakto nga kalanon ang aton nga mga utod. Poverty. Kaduwa ini kakulang sang palangabuyan, employment opportunities. So therefore ang ini nga lagi ining House Bill 7477 state managed farming law ini siya siling nila. Pero magahatag ini sang siling trabaho una sa aton ng mga utod diri sa syudad pagkaon kag food sufficiency kag food security kag wala labot pina-empower ta ang pumuluyo nga sa ilang mismo barangay. Pwede sila nga maka ulo negosyo kag makatanom sila nga maging produktibo sila kag self-sufficient sila sa ilang mismo nga mga barangay. Tupod sa LGU, kaya ang kina-address ni naton subong sa siningan lagi, LGU na mo upod sa mga local government units. Kag ibang pang ahensya sa natong gobyerno. So partners upod sa pumuluyo kag sa gobyerno. So kung may makita kita na siling ko bakante nga duta, pwede na naton tamnan upod
sa aton gobyerno na kung sa din ang kita sinapanwa Sir Bryan Aha. partidahon ina sang pumuluyo kang sang local government. So kanami sinikayo amo ning sabat ko sang kapigadohon, sang kagutom, kag takulang sang trabaho kay tungod nga kung sino na siling ko ang magtanom kag magupot kabigon ina sila nga empleyado man sa aton syudad. Nasilduhan na sila na kundi naging produktibo sila. Pero diri sa aton sa Bacolod may ara kita lute diri abi nga for the meantime gamiton ta sa sinilambi nga panahon, Councilor. Balikan ta si Councilor kay nagtutot siya. Aksyon Hotline. Namin ang resolusyon niya kay kundi subong nga reklamo kita nga way trabaho, no? Na jutay ang sudlan sang trabaho, kulang gid ang income. So ang pinaka-option sa mga tao subong niya magnulo negosyo. Ti ariyo ang bakal subong utanon mo kag anong mga importante nga kalanon. So pamangkot kita ka councilor, diri councilor sa Bacolod may mga lokal kita nga ginapanagyahan sang syudad nga pwede naton gamiton abi nga tamnan agod nga makauloin ka mga utod ta sining panahon sa pandemya. Yes, kadamo pala Sir Bryan. Yung mga public lands nga bakante. Ang iban pa gani ni mga mga center island. Hindi na ablo ka kung magadto kasi iba nga lugar like in South Korea nabisita ko to. Ang center island Ilaya, ang Ilaya nga center island puno ya sang kahon sang sang Alugbati? Yes, mga cabbage may hilig na sila mo. Ang Ilaya nga mga center island, mga parks nila. Tutangan na nila yan may mga may mga ano tawagan nila to ng pala, na glass house pala. Na kung sabihin iskan naga-snow, pwede na nila yatamnan to sa sulod. For highway. For example, diri sa aton bidra sa may along Burgos daw going to Hilado, may mga center island tada nga ka syudad muna. Yes. Ginatamnan inaya sa ibang nga lugar. Sa South Korea, sa Seoul, yes. They are all public lands. Dala na inadakag ka hindi lang ganyan local government or government institutions kundi private lands as well. Na buligan. Amo na inis food security at food sufficiency ang ginatanawagan sa sininga lagi. In partnership with the government and with the private sector. Damon matapakanting nga way pa nagamit abis ang pinapanagiyan sa isa ka pribado nga individual pwede na iayon anay sang gobyerno nga pagamiton anay naton kay kamnan naton sa mga ulutanon. Amo ini ang kaudan banwas ang ini nga house bill. So ang ako sinidi nga pangabay nga suportaran ni naton kay tungod amo na ini banwa ang maghatag sa aton. Kasi sila kalabanan nato nga balko nga mas maayo pa nga utan ang ihatag sa aton sa dilatas noodles kay wala gid na iya siling pulos nga mga pagkaon. So direk sa aton sa Bacolod may fund kita nga pwede kuhaan to support sa mga gusto man nga magpananom abi councilor. Pwede gid. Yes. Damo pa lugar di Bacolod, Tabong, Kalangilan, Silisa, Dumanan nga may mga dalago pa nga mga bakante nga lugar. Yes. Dan kung wala para gani sila ko nabutangan nato ng Coliseum da dira sa mga ligis pwede lang na nabitam nung tamnan anay total kay hindi pa man naton na-release ang pundo kay tiara pa kita sa pandemic. Yes, correct daw. Isang kaulaton at naton nga releasean kita sa pundo tamnan na lang naton anay nang tuta nga para sa Coliseum. Gusto na. Kay kadamo subong nga jobless nga mga Iloy, jobless nga mga tatay, ibang gani nga pangayo-kayo na lang, ibang tinagapangawat na lang. Providan sang city councilor, no? Sino ganing city councilor nga committee on agriculture di si councilor Bartolome Orola? Yes. Why gid siya kahuna-huna sini councilor? Do hindi man imo committee gani iya? Ati kay maloka house bill ni siya kaga nabasahan ko ni siya nga that hindi chiklikot may atensyon na sa lingko nga ang na lang ni nato. Kaga mo man ini lagi na duso plan ni gota kwan lanpang pala direktor na si taga Bacolod, si Inlo. Makita ko na sa Facebook niya. Siling ko deal na hindi siya, suportaran na lang hindi natin, kay nami hindi siya, kay tungod nga pwede kita panwa ka-hire sa mga empleyado kung pamulikon hindi natin sa aton nga
state fund manage ng mga agricultural abing ng mga negosyo. I see. Correct gid na. Dako na nga bulig Dako na nga bulig maka-income ng syudad, makabulig ka pa sa tawo, sila lang ya ubra. I-produce ang city bi ang fund kag mga seeds dira or no dira. Na mayo gini councilor no kabay pa materialize ni san mo ni pasulod councilor. Karon sa hapon, alas 3 ng hapon regular session. Kag ang ginansya, ang income banwa i-sharing pa naton sa aton ng mga trabahante. Partida na ya kay ang ang income na derive sang sining pagpaminguha abdi both with the government and ang pamuluyo sa among nga barangay, partidahon pa nila ang ginansya. Kundi ka namin, kundi we are empowering the people to be self-sufficient and productive members ng ilang mismo ng mga barangay. Hindi na sila magpalayo pa, kundi i-lockdown kape, quarantine. Hindi na lang sila matumato sa ilang barangay. Kung may mga ulubrahon ka, kundi sila tayo yatag. Sige, hulat-hulaton ta na councilor ha, kag salamat gid nga tinapinsaran mo ning resolution sa House ni House hindi sa Senado. Yes. Sa arap pala sa lower house. Lower house pa lang ni. Lower house, so masaka ni siya sa Senado, iftan naton. Iftan gid na naton. Mayo gid ni councilor nga mga tika nga napinsaran mo subong. Si councilor Bartolome Orula, sir, bili pulo paminsar ka ba sa mga pang-agriculture abi nga livelihood program for Bacolod abi para makabulig-bulig man kita councilor no basi maka-share man da sang knowledge da sa imong resolution councilor pwede man nga i-merge nyo nga duwa pwede na. Yes. Ayaw ko ni karon si Councilor Bartoro lang kung may mo mang co-author ko ni siya kag ayaw mapasari ni naton unanimously ang inyong resolution. Kasi simple nga resolution, suportar man lang ni sa House Bill nga ara na subong sa House of Congress. Kag hindi lang dapat iniroro resolution di sa aton na kung mapasar gid man ang aton sining mga utod nga mabulig sini pangitaan tagid niya fund kag himuon tagid sa Bacolod basta ibala matunaw man lang ni Councilor Rao. Yes, dapat lang. I-follow din natin. Ako yan mismo magabantay nga masunod. Nikitugay ko na nga hindong dalawa. Ibilang mga kaduta ng mga bakante, kamnan ni naton. Dugay ko na nga mga programa. Ibilang pagpananong pala sa mga hanging na kung sabihin, kung may mga basura kita nada ng mga water containers, pwede na natin kamnan. Correct. Ikanaraan kita sa sulod sa squatter area. Kanugon to isang Center Island sa Burgos area nga ginpakakasta no pwede to tamnan ni ilang bati kag kalabasa mo. Galing na. Why ako ga butig banwa nga biskan sa South Korea. Nakibot ako nga wala ka sa may makita nga bakante pati ang Center Island. Panamnan nila ya kag ginabutangan ni nila ya balay-balay. Dungol man ning isa nga nag-text sa akong councilor sa basi malipat si councilor pating ground area sang NGC patamnan hindi niya pwede ya kay lalagawan niya sa mga tao da mo ani man yang isa ni. May mga parks yan nga dapat yung tinahon na naton. Yes, correct na. So, there are idol, ang ginatanaw tabi idol nga wala pala magamit. Nga pwede naton na magamit ang matamat. Si Kapitan, barangay 18 Kapitan bala Madilin Diaz, kay Bryan na pananom da subong sa mga kilid-kilid, mapuslan mo gid councilor mo, bulak, utanon. Amo nang iya nga project da subong. Very good. Ako yan nag-upod ako sinada. Labot nga ti greening kag ti environmental. Kundi beautification, kundi tulangan taman sa mga lutanon sa mga pumuluyo. Mga pwede ka dapat pamuksi kung dutumon sila. Sige. Back to basic. Ang tawag sila, back to basic. Back to basic. Pero dako ni nga bulig councilor Dako ni nga bulig makapabakod pa ni sa immune system ta mga utan. Oo. Yes. Kag hindi pa panos. Hindi pa. Friska. Dira kalamang utod skilid balay mo kon lapit-lapit na si mo. Inisyatibo ga pananom mga plantita subong ni pananom bulak. Tapos paglagko sa bulak hindi tamang gani na mautan simpon gani sa salmonite. Hindi pero kasi una bla kung kay tatay ko di bla sa una pamuksin mo lang na gani sila sa lugbati daw kung dahon-dahon da tapos subakan na nila taklan na nila uga. Nan, bao. Sudan na. Sapsap abi no, sapsap.
Oo, duga. Subak na lang kulang. Subak na Dapat may mga dahon-dahon kada ng pamukse kada. Kundi na sa unaya ang pangabuhi nga simple kada Simple. back to basic. Aha, Oo. sige. Councilor, salamat kasi mga time. Lauman taning resolution mo, kagiban nga mga ginadusok dira sa konseho. Councilor, good morning. Mabuhay ka. God bless, Councilor. Yes, salamat Aksyon Bryan, kag of course belated happy resurrection. So, Yes. steps Yes. sa imo. Yes, sa imo man. Salamat. Sa imo man, Councilor. Action Hotline. Mayo ni nga proposal. Actually, ari na ba sa kusubong sa House Republic Act 74744 ano ni? Resolution nga naga-endorse kag naga-ayo sa mga utod naton nga public officials nga buligan ang mga palibot ang magpananom ta anay samtang nga medyo nagapangapa-kapa pakita sining pandemya. Action Hotline. So punan taniya, hulat-hulaton tani kabay pang mangin favorable diri ang mga konseho or konsehal rather sa syudad sa Bacolod sining plano nga pagbutang o pagduso sining resolution kiti way matapirdihon diri. Action Hotline. Maka-income pa, livelihood program tanan, may benepisyo ta diri. Last 9:21 ng oras ko lapaw na sa ton sining pagpangalagan. Action Hotline. Upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Action na magbanwa sa technical side, we have Action Nelmar Madera, upod man sa Action El Rey Dutilios, Action Dorel Cabatong, aton sini nga partner man, kag talos kita nagpangalagad sa regular nga anchorman. Action Art Tayhupon ini sa Action Bryan Morden, nagapasalamat gid, maghilibati kita buwas sa Action firing line mga ka-action. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!